Wo ving 't aan? Stina woor 'n aw Jungfer, trouw mit häöre Brouwer en 'ne Junggesell bie-ein in 'n kleen Boererie. Un ens mós Stina op der Heustall kluime un Strüe eraaf schmiete. Ongelöcklicherwies droat et tösche twie Balke door. Su hung et dann noe. Kós neet trück un vörwärts. De Been eraaf un de Schotte erop. Et woor Sumerdaag un et woor blank vör Unge, wie dat in die Tied jo mit die Schotte su woor. Die wore jo lang, do bruuk die gar niks drunge. Man soog et jo neet. Wie et noe 'n ganze Tied alleen gebrasselt haw un neet vörwärts koom, bleef 'm niks angers üvver, als üm Hölp te rope. Un doe ving et aan te rope: "Hölp, hölp, awel keen Mannslüj!"